lam hta htoi nga, ru yak yawng hpe shalan ya, oh, shum ai htum tai pawn ba na, tara rap ra gwi gwi hte hkawm sa. Yubak lai lem hpe goi dang, tsawra myit hpe shangang shakang, oh, rap ra tara mungga hta, bai hkra myit ai ning chyoi hkum tai ga. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt na rap ra, tara hta hkawm sa gwi gwi sha. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt ga. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun lu na matu ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum chyu shakawn ai re. Tsawra nu wa ni e, Karai Kasang hkrung ai mungga hte anhte a asak hkrun lam hpe gaw gap ga. Karai Kasang a hkrung ai mungga n lawm yang, anhte a asak hkrun lam galu kaba wa na lam n nga. Karai Kasang a hkrung ai mungga chyu sha, anhte a asak hkrun lam hpe shading sharai ya nna, tsaw ai shara de sa ya lu nga ai re. Dai ni anhte Myen mungdan kata, Myen mungdan shinggan, mungkan shara shagu na shiga hpe madat yu jang gaw, hkrit na zawn, gawng run na zawn, yawn na zawn re hkrai rai nga, n-gun lu na zawn re lap mi pye mi mu mi mu n nga. Oh, mungkan shara shagu na shiga yu jang gaw, jahtum nhtoi du wa zawn rai nga. Tsawra nu wa ni e, dai ni, ning re lapran hta anhte Karai Kasang hpe naw shakawn nga ga law. Karai Kasang hpe n kabai kau ai sha, dai mungga hte n-gun da ting nna, Karai Kasang anhte hpe kabu ai, myit pwi pru ai ten du hkra anhte sak hkrung hkawm sa nga ga law. Ya dai ni anhte yak hkak wa jang, Karai Kasang hpe shingdu tawn kau chye ai, dai hku n mai ai. N pyaw ai aten hta mung, Karai Kasang a ta hpe jum nga na, Karai Kasang a anhte ta hpe jum nga na, ndai grai ahkyak ai. Karai Kasang hte n taw n hka ai wa gaw jam jau n hkrum ai. Yak hkak ai, kyin dut ai aten hta pyi gaw Karai Kasang shalawt la ai re. Dai ni, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni mungdan lu na matu, grai shakut shaja nga aten mu re. Oh, asak hte galai, sai tum sai pa hte galai nna, arang grai bang sai, grai bang sai. Ya dai ni anhte yawn madai nga lam hpe Karai Kasang mu ya nga ai. Hpawt ni hpawt din, lani mi na ahkying aten hta, Karai Kasang anhte hpe kabu ai myit pwi anhte hpe shapru na re. Lani mi na ahkying aten hta anhte padang manau nau lu ai aten du lu na re, ngu nna tsun mayu ai re. Ya dai ni anhte Israela mungdan hpe yu nna n-gun grai lu ai. Mungkan a lapran hta Israela mungdan gaw myi man grai ba ai. Hpa majaw ta, Karai Kasang gaw Abraham a prat kaw nna Israela amyu masha ni hpe lata la ai. Abraham gaw Israela amyu masha ni kaji kawa tai wa ai. Ndai gaw Abraham a madat mara ai majaw rai nga ai. Abraham gaw Karai Kasang ga hpe madat jang, Karai Kasang gaw Abraham hpe amyu kaba lata la ai re. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni mu lai wa sai ahkying aten hta, ndai Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, ndai Kachin amyu ni gaw, shaning 50 ning nga jang, mat mat na amyu, si htum mat na amyu re nga na tsun ma ai. Rai timung, Karai Kasang gaw Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe tsawra ai majaw, shi a kabu gara shiga anhte kaw shadu dat ai. Shaloi anhte gaw mungga hpe lu la nna, ninghtoi hkum tai wa ai. Madu Yesu Hkristu hpe tinang hkye hkrang la madu hku hkap la kamsham ai majaw, Karai Kasang hte seng ai amyu, Karai Kasang a kashu kasha ni anhte tai wa lu ai. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni gaw prawn wa amyu tai wa. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang ga hpe madat nna sak hkrung hkawm sa nga ga, Karai Kasang a hkrung ai mungga hta gaw gap nga ga, rai yang, anhte gaw mungkan hta dan dawng ai amyu kaba mung tai wa na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Dai ni Abraham a lam hpe myit yu jang, Abraham ngu ai wa gaw, Ura mare kaw grai pyaw ai wa rai nga, galaw lu galaw sha grai pyaw ai, dai ga hta gaw, ga sau kaja, nam hpun kaja ai da, poi za mare kaba rai nga i, oh, dai kaw lai wa lai sa re ni mung, hpaga num hpaga la ni mung grai nga ai shara rai nga, dai ram ram pyaw ai shara kaw wa Karai Kasang wa, Abraham hpe matut na n changa ai, ndai gaw mauhpa rai nga, shinggyim myit hku myit ga nga yang gaw grai pyaw ai, grai hkum tsup ai shara rai nga, ngai hpe shaka tim pyi gaw le kam na ngai n shadu ai. Rai timung, Karai Kasang gaw nye a asak hkrun lam, Abraham a asak hkrun lam, na a asak hkrun lam, na a shawng lam, nye a shawng lam hpe mu ai wa rai nga, grau kaja ai hku byin wa lu na matu Karai Kasang gaw kaja ai lam hpe Karai Kasang ta ya lam rai nga. Ya Karai Kasang gaw Abraham hpe Ura mare kaw matut na n nga shangun ai sha, Karai Kasang ga si tawn da ai mungdan, promised land ngu ai hte Karai Kasang shaga shapraw la ai. Ya Abraham gaw shi a madu jan Sara hpe woi nna Karai Kasang a ga sadi nga ai mungdan, promised land de pru sa wa. Nu e, wa e, hkrun lam hkawm ai ahkying aten hta pyaw na gaw hkum shadu lu. Grai yak hkak na re, grai jam jau na re. Anhte rai yang gaw, Abraham a shara hta rai yang gaw, Karai Kasang hpe aput apai nga na re. Karai Kasang e, wora mare kaw hkai lu hkai sha gade she kaja ai, gumgyin hkai yang mung manu mana kaba ai, asi si jaw ai. Hkuhkum hkai yang mung sumpum sumpam htingga ram ram law kaba ai si jaw ai. Hkai nu hkai yang mung mali manga noi wa, Karai Kasang e, ndai de pyaw ai shara kaw na wa, ning re hkun hkun hkraw hkraw, jaibru hkrun lam hkawm shangun ai gaw nga na, anhte aput apai nga na re. Rai timung, Abraham gaw Karai Kasang hpe aput apai ai lam n nga ai sha, Karai Kasang sa shangun ai shara de du hkra shi sa ai ngu hpe chye lu ai. Ya Hkanan mung du jang, Sara si mat sai. Lamu ga mari la nna, Sara hpe Hkanan mung kaw lup kau ai. Sara gaw madu wa ga hpe si ai ten du hkra madat sai. Dai ni tsawra nu wa ni e, kanu num ni e, kanu num ni mung tinang a madu wa ga hpe madat na grai ahkyak ai, Sara a kasi hpe yu la ga. Ya Karai Kasang a ga hpe madat ai Abraham gaw Hkanan mung kaw nga lu na ahkaw ahkang lu la ai. Ya Abraham nga lai wa Hkanan mung gaw htawm de hpang de shi a shu mashi shu masha aprat du jang, Israela kashu kasha ni gaw Hkanan mung shang sha lu ai amyu ni tai wa ai. Tsawra nu wa ni e, dai ni Abraham a shakut shaja ai, Abraham a Karai Kasang a ga hpe madat mara lam gaw, shi a shu mashi shu masha aprat du jang, Israela amyu kashu kasha ni Hkanan mung shang sha lu ai amyu kaba ni tai wa ai. Dai majaw, dai ni anhte shakut shaja kau da ai lam gaw, shu mashi shu masha aprat du jang, shaman ai chyeju grai lu la na re law. Dai majaw, dai ni anhte kanu kawa tai nga ai ni kaw na hkawt, Karai Kasang a ga hpe madat nga ga, Karai Kasang sa u nga de anhte sa ga, Karai Kasang hkawm u nga de anhte hkawm ga, shing rai jang, anhte gaw galu kaba wa amyu ni tai na re, ngu nna tsun mayu ai. Ya Esaia laika daw kaba 41 daw kaji 10 hta, hkum hkrit et, ngai nang hte rau rai nga nngai, hkum tsang et, ngai na a Karai Kasang rai nga nngai, ngai nang hpe n-gun shaja nna karum na de ai, kaja wa ni a dinghpring ai hkra lata hte ngai nang hpe shadaw na de ai. Dai ni anhte myit pu ai lam, dai ni anhte myit ru ai lam, dai ni anhte nga yak ai lam mahkra hpe Karai Kasang mu chye ai wa rai nga. Karai Kasang gaw anhte hpe n-gun jaw ai, hkum hkrit da, ngai nang hte rau rai nga nngai, hkum tsang da, ngai gaw na a Karai Kasang rai nga nngai nga. Ngai gaw nang hpe n-gun shaja nna karum na re da, kaja wa ni a dinghpring ai hkra lata hte ngai nang hpe shadaw na de ai da. Tsawra nu wa ni, dai ni anhte hkawm sa wa hkrun lam, dai ni anhte a lai di wa hkrun lam mahkra gaw, Karai Kasang anhte hpe n-gun jaw nga ai, Karai Kasang anhte hpe n kabai kau nga ai, Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai, ngu ai hpe, anhte myit dum n-gun da ting let, anhte shawng lam de matut na hkawm sa wa ga. Karai Kasang gaw anhte hpe pyaw ai chyeju, anhte hpe kabu lu ai aten anhte hpe jaw na re, ngu na n-gun jaw mayu ai re. Anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni gaw kanoi htum mat sai amyu ni re, rai timung, Yesu Hkristu hpe lu la wa jang, anhte ni gaw mungkan hta dan dawng ai amyu tai wa ai. Yesu Hkristu hpe lu la ai hpang e, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni mung, yak hkak ai ni law law rai nga ai. Anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni mi gaw, moi prat kaw nna i sun hkauna galaw sha hpe grai sharawng ai gaw, hkauna htu, bum i chye, bum i hkyen, bum i galaw nna grai pyaw ai. Pa ga de sa na lam, sep kawp n kazik tam, kachyi mi mu n tsun tam, i hkyen shan na grai pyaw ai. Laika chye ra ai hpaji sharin ra, laika chye jang he mungkan hta dan dawng ai nga tsun jang, n na ra ai. Laika n mai sha ai da. Laili laika hpaji shakut na hpa n mai di ai da, shat n hkru wa da. I galaw yang she shat hkru hkru lu sha ai, nga na tsun ai. Ya ning re na anhte bum ga nga nan nga jang, Karai Kasang gaw ndai amyu sha ni ndai hku yang n mai sai nga majaw, yu li kaba jahkrum dat ai. Yu li li hku hku wa jang, anhte bum nga masha ni myu ga chye du wa, Yangon Mandalay du ai ni nga wa. Ya yu li hku a majaw dai ni, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni law law wa pa ga chye du wa nna, chye galaw sha amyu ni tai wa. Laili laika hpaji sharin la nna, ya dai ni hpaji mu nu byin wa ni law law rai sai re. Chyum masa hta mung doctor lu ai ni mung law law nga wa saga ai re. Ndai gaw yu li hku a chyeju rai nga, Karai Kasang gaw ndai hku na shayut dat ai. Ya gumhpraw sen mi a madu pyi n tai ai anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, yu li hku hku a majaw, Hpakan ga du jang, lungseng galaw ai ni nga wa, lungseng htu ai ni nga wa, lungseng htu jang, lungseng pawk sha nna lauban kaba byin ai ni nga wa. Ya lauban kaba langai mi gaw, nye a chyeju madu gaw ayu re nga. Yu li hku e n shut dat yang mi gaw, bum i galaw shan na matut na she naw n nga taw na i, yu li hku e shut dat ai majaw, lungseng chye htu na lauban kaba byin wa ai ni nga. Yu li hku shut dat ai majaw, Yangon Mandalay du wa ai ni nga, Singapore, Malaysia, America ga du wa ai ni nga. Ya dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, Zaban 21 du wa ai ahkying aten hta mungkan shara shagu de anhte chyam bra nga saga ai re, ya Jinghpaw Wunpawng myu sha ni nga ai mungdan, hkun jan sai 30 hkawt re sai, ndai gaw Karai Kasang a mauhpa chyeju re, Karai Kasang galaw ai lam gaw grai kaja ai, Karai Kasang gaw anhte ntsa hta n kaja ai amu n daw ai, ngu hpe chye na shangun mayu ai. Dai ni Karai Kasang gaw Abraham hpe hpa majaw, Ura mare na shaga shabaw la ta? Shi a shu mashi, shu masha, lamut latsa prat du hkra, Karai Kasang gaw shaman ai chyeju hkam la shangun mayu ai majaw, shaga shabaw la re. Shi gaw Ura mare kaw sha pyaw nga yu, shi a amyu gaw dai kaw htum mat na rai nga, dai kaw sha hten mat na rai nga, Karai Kasang gaw n ra, ya na byin nga masa, ya na pyaw nga masa hpe sha Karai Kasang gaw n yu shangun mayu ai. Aten galu a matu Karai Kasang mu ai majaw, Karai Kasang gaw kaja lam hpe lata ya re. Anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni mung, yu li hku n hku wa yang mi gaw, myu ga mung n chye du wa ni law, lungseng pawk sha ni mung, nau n nga ai n rai na i, lu li hku hku wa ai majaw, Singkapu chye pru wa ni, Htai chye sa wa ni, Amerika, OC chye pru wa ni nga, dai majaw dai ni Karai Kasang gaw kaja ai hku nna anhte hpe dawdan dat ya, kaja ai hku nna lam madun dat ya re. Dai majaw anhte a asak hkrun lam hta Karai Kasang gaw kaja dik ai shawng lam hpe mu ya wa rai nna, kaja dik ai hku anhte hpe dawdan ya wa re. Dai majaw dai ni anhte a asak hkrun lam matut na Karai Kasang hta kamhpa nna, dai Karai Kasang hta galu kaba wa ga, dai mungga hta galu kaba wa ga, ngu nna tsun mayu ai re. Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 6, daw kaji 33 hta, nanhte chyawm gaw shi a mungdan hte dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu, shaloi dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na marit dai, da, dai ni anhte Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe na la na asak hkrung jang, dai nlang ngu ai chyeju Karai Kasang anhte hpe bai jaw na re. Dai ni anhte gaw ya byin nga masa hpe yu na grai myit ru chye na re. Hpa de hpa baw sha na kun, hpa de hpa baw lu na kun, kaning re nga pra na kun, lata hta gumhpraw n nga jang machyi wa ni nga ai. Rai timung, myit hkum tsang, Mahte laika daw kaba 6 daw kaji 34 hta, hpawt ni na matu hkum myit tsang myit da, hpawt ni gaw shi na matu ru tsang na ra ai nga. Dai ni Karai Kasang gaw anhte hpawt de na matu n tsang shangun ai Karai Kasang, hpawt de na matu Karai Kasang tsang ai na Karai Kasang re. Ya, namhkan ai pyen nga ai, awu law law nga ai. Dai ni gaw gara kaw mung n hkai ma ai, gara kaw mung n dan la ma ai, mam taw mam ka mung n tawn da ma ai. Rai timung, shanhte sha na lusha hpe Karai Kasang gaw lajang tawn da ya, ndai gaw mauhpa lam re. Dai ni anhte lu na, sha na, bu na, hpun na lam yawng hkra gaw, Karai Kasang anhte hpe chyeju jaw nga re. Dai majaw anhte asak hkrun lam hta Karai Kasang na kamhpa nga ga, ya anhte mi gaw tinang a asak dawng mi pyi anhte galaw la lu ai n re, jat la lu ai n re lam, Mahte laika daw kaba 6 daw kaji 27 hta tsun tawn da. Dai majaw anhte gaw gumrawng gumtawng na lam n nga, Karai Kasang a chyeju hte sha anhte asak hkrung nga lu ai re i. Anhte mying gaw grai myit tsang chye, ti re gade mi myit tsang tim, tinang a aprat galu u ga nga na dawng mi pyi, lahpa mi pyi, anhte lahkam mi pyi jat la lu ai ni n re. Karai Kasang chyawm ai gaw shinggyim masha hpe asak jat ya wa mu re, asak kadun kau ya lu wa mu re, asak grai galu hkra nga shangun lu wa mu re, anhte shawng lam hpe mu lu wa mu shi re. Dai majaw, dai hkrung ai mungga hta gaw gap nna anhte asak hkrun lam hpe ap nawng nna asak hkrung hkawm sa wa ga, rai yang, anhte amyu ni gaw Karai Kasang lata la amyu kaba tai wa na, mungkan a dan hkung ni tai wa na re, ngu nna Karai Kasang hkrung ai mungga kadun mi hte n-gun jaw ai re. Mungga na la ai, tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 114506 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ka bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.